Hallelujah. Amen. Kan nung, kan dam, kan him, kan cangvai thei Pathian ruang a si. Pathian hmin thangṭhat in um sin seh. Amen. A sunglawi tuk lawmmam. Ziangtik lai caan khalah Pathian bia ngahtu, Pathian neitu kan si hi nun man nei, suah man nei, dam man nei kan si. Pathian ih duhdawtmi, Pathian ih zaangfahmi, Pathian ih kilvenmi, Pathian ih cawm ringringmi kan si khal hi a sunglawi tuk lawmmam. Pathian kan neih hi a man hla tuk lawmmam. Dungah in kan kirpi men thei lo. Hmaiah feh vivo khal hi kan duh a si. Tuihni ah Pathian thute thawn, Pathian ih ka parih thil a tuahmi mangbangza thawn le Baibal sung thawn ka maw in caan hun hmangin thazaang la tlang dingah ka lo sawm hai ih, thazaang rak la ṭheutu video, tawite sermon kan thlahmi tete siseh, ca nganmi tete pawl in rak siarsaktu nan zate hnen kha lungawinak sim cawk lo tampi ka nei timi ka run sim duh. Kan thupi dingah ziang ruangah kan nung, ziang ruangah kan dam timi thupi hmangin thazaang la dingah ka lo sawm. Baibal hmun thumte ka rak siar ding. Hmaisa ah Job sungta ka rak siar ding. Job bung 23 cang 14nak ka rak siar ding. Ka hrangih tumtahnak a neihmi pawl a kimter ding. Cuih tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. Cuih tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. Thufim bung 3 sungta si ding. Cang 8nak, cubangtuk in na tuah asile na taksa hrangah damnak a si ding ih na ruh hrangah si ṭha a si ding. Na taksa hrangah damnak a si ding ih na ruh hrangah si ṭha a si ding. Hmunkhat Thufim thotho bung 15 cang 30 binak te ka rak siar ding. Thuthang ṭha cun ruh sung tiangin damnak a pek. Thuthang ṭha cun ruh sung tiangin damnak a pek. Ca Thianghlim thluasuah petu Pathian in ngaitu, thlirtu kan zate hnenah a thar in thlawn suah cio hram seh. Amen. Ziang ruangah kan nung, ziang ruangah kan dam timi thulu hmangin tawite kan rak ngai tlang pei. Tampi a um. Ziang ruangah na nung, ziang ruangah na dam, kei teh ziang ruangah so ka nun, ziang ruangah so ka dam? A phi tampi kan vun study vivo asile tampi a um. Pathian duhdawtnak ruangah tla si, Pathian ih zaangfahnak ruangah tla si. Nan culam kha sim ka tummi a si lo ruangah culam pang kha ka run sim ciamco lo ding. Baibal kan siar vekin Pathian in nang kei hi tumtah nei lo hin in sersiam lo, tumtah hi in nei thluh zozo khal. Minung lawng mi tampi in tumtah nei lo tlan hna kan ṭuan. Mi tampi in tumtah nei in, cumi khami sipuai ka tuah ding, cutin Pathian thu ah ke ka kar ding, tiin tumtah nei tampi khal an um rualrual in a nei lo khal kan um. Asinain kan Pathian cun tumtah hi in neihsak a si. Tumtah pakhat lawng khal hi Pathian hi in neihsak lo. Tumtah in neihmi tlunah tumtahnak dang tampi Job ih ṭongmi kha tampi a nei, ka hrangah a nei, tiah a ti. Cuvekin nang khal kei khal hi Pathian in tumtah tampi hi in nei si. Pathian ih tumtahmi rengreng a sia khal um dah lo. A ṭha bik ringring in tumtah in neihsak. Hallelujah, amen. A va sunglawi em ve. Tumtah khuakhan kan neih lo lai caan khalah, kan neih thiam lo, kan aa liali caan khalah Pathian in tumtah in neihsak. Kan Pathian in cu a fim tuk lawmmam. Zumtu ciocio khalah thiamnak nei lo, fimnak nei lo hrangah hin a sunglawi hleice cuang hang kan Pathian hi a mak tuk lo maw? Culah tumtah Pathian a lo neihsak, i neihsak a si ti hi na theih dingah a thupi. Na thanau hlah, voi tampi na thanau hlah si kan ti aw. Hnemawknak ṭongkam a si. Leitlun khual kan tlawn lai ah harsatnak kan tong, kekkuainak, natnak a phunphun piahtana kan kei cu ti harsatnak phunphun kan tong. Thanau caan voi tampi a um, thinhar caan voi tampi a um. Asinain in sersiamtu Pathian hin in thlauthla dah lo, in hnong lo a si. Na hrangah ka hrangah tumtah hi a nei, a nei a si. Cuih tumtah a neihmi cu nang le kei khal in kan theihthiam a ṭul ve. Kan theihthiam lo a si ahcun kan nun hi a buai ringring thei. Kan nun a buai ringring thei. Kan nun hi thlarau lamah a pitling thei dah lo ding. Culah Pathian ziang hi tumtah i neihmi kei hi kan theih dingah thupi lawlaw a si. Tumtah in neihmi kan theihthiam a si ahcun cuih lamzin ah cuih in tumtahmi cu kan ṭuan ding ih lungawinak, nun diremnak, ziangtik lai caan khat nun hnangam theinak nun hi kan nei ringring ding a si. Curuangah na thanau ciamco, na nun, na bei a dong men thei, asinain Pathian hin na hrangah khuakhanmi, tumtahmi hi a nei ih, cuih a tumtahmi cu tunah a lo theihtermi khal zomi khal an um ding ih, cun in theihter hrih lomi, kan ton hrih lomi khal a um ding. Pathian in hmuh hnu lawngah, in theihter hnu lawngah, Pathian in tumtah sakmi tampi timi, himi hoho maw a si aw, a va lungawi um ve, Pathian a va ṭha em ve tiin tetti kan khan rero lai ding. Tetti na khan zomi khal a um ding a si. Pathian thu hi cu Pathian cu kan ziangkim a si. Kan ziangkim a si. Na cah lo lai caan, ka cah lo lai caan khal ih i cahtertu, a lo cahtertu hi leitlun mi cak pawl hi an rak si lo. Pathian hi a rak si ringring. Kan ṭawnṭai kan ti lai caan khal hin Pathian hi cu a ṭawnṭai dah lo. Pathian ih cah bik lai caan hi a rak si. Pathian ih cah bik lai caan a si. Ka ṭawnṭai zianghman ka si lo, ka va farah em ve. Thlarau lam dan khal kei cu zianghman ka si lo. Aw, Pathian ih ka va ṭul em ve ti na ti, na thei awk lai fang kha. Pathian ih cah lai tak thlarau lam dan ih na ṭhansohnak ding hram kha a rak si ringring. Pathian thu hi tak, Pathian thu hi cu taksa thinlung thlarau hrangah kan damnak hi a rak si ti hi fiang zetin, kan sim tam, kan phuang tam, kan theihmi khal a si. Asinain hna lawng ih theih timi Pathian thu hi a rak um. Nun tak ih theih lo timi a rak um. Kan rak siar zomi ah Thufim bung 3 cang 8nak ah ziang a ti, "Na taksa hrangah damnak a si ding ih, na ruh hrangah si ṭha a si ding. Na taksa hrangah damnak a si ding." A tlunlam rak siar, rak siar bet uhla. Thufim bung 3 ihsin, cang 1nak ihsin vun siar thla vivo uhla, tui ka siarnak tiang maw? A thuai lam kan siar khal a si le, ṭha lai, ṭha tuk lawlaw. Pathian thu vekte kan nung a si ahcun, tiah a ti. Cubangtuk in na tuah asile, na taksa hrangah damnak a si ding ih, na ruh hrangah si ṭha a si ding. Taksa hrangah damnak kan Pathian ih, Pathian thu lawng, aw, thlarau lam dan lawng Pathian ih kan damnak a si lo. Cu lawng a si lo. Kan taksa hrang khalah hin damnak a si taktak timi hi keimah ih nun ih ka hmuh fiangmi a si. Tetti khan in ih ka rak thlah rero zo ih rak thlir zotu le rak thei zotu kha nan um ding nain Pathian ih ṭhatnak thil a ti theinak mangbangza hi ka run phuang nolh sal tuk. Thlakhat le ni hnih sizung ah ka rak um. Ka kiang khalah damlo tampi, natnak bang aw cialcial lo tampi kan um. Ka ihnak tla hi voi 10 lai in ṭhawn. Voi 10 lai ihnak tla hi in ṭhawn. Dang khal in ṭhawn phahphah mi um. Tuihsun hitawk khan in, in ret asile, thaisun ah khitawk khan ah ti vekin a ṭhen tla cu keimah ih rak ihnak, in ṭhawnnak hmun ah damlo in run ret, a zan ah a thi, a thaizan ah a thi ti vekin mi paruk lai hi an ruang rori, ka kiang rori ti ka mit hmuh theih hi mithi an um. An na, sizung an um. Kei tla ka na, sizung ka um. Cu pawl an thi. Kei ka thi ve lo, kei ka dam, ziang ruangah so? Tampi sim ding a um. Cuih ka natnak kha Pathian sunlawinak langtertu dingah Pathian kutcak langnak ding sawn a si. Pathian hmin thangṭhat um sinsin seh. Amen. A sunglawi tuk lawm a. Kan nat khal hi Pathian in in siang. Pathian ih lungkimnak ruangah ka na, sizung ka thleng. Asinain Pathian a lakin i natter lo ih, a lakin sizung khal in i thlenter lo. A kutcak langnak dingah a si. Mi tampi an na ve, sizung an um, a ṭhen an thi. Kei ka na, sizung ah ka um ve, ka thi lo, ziang ruangah, ziang ruangah so ka nun, ziang ruangah so ka dam? Pathian thu hi cu kan taksa hrangah damnak a si tiah Baibal in a rak ngan. A rak ngan. Tui kan nun lai, hmailam caan kan nun kan siang tinkim Baibal in a rak um thluh, a rak pehpar thluh. Cu Pathian thu hi kei cu ka damnak a si. Pathian hi i damtertu a si. Ka rak phuang rero zo. Si in i tidam, sibawi in i tidam, tihin ka phuang dah lo, ka phuang lo lo lo. An si ve thung lo, i damtertu an si lo. In sersiamtu khal hi sibawi khal an si lo. Curuangah tuini ah ka phuang nawn sal duh. Pathian hi i nungtertu a si. Pathian hi i damtertu a si. Cu ka hrangah in khuakhannak hi tampi Pathian in a nei. Cuih khuakhan a neihmi cu ka tuah hrih lomi, ka ṭuan hrih lomi tampi a um lai ruangah Pathian in ka nun ding hi tumtah a nei lai. Cu lawng si loin a hnaṭuannak hruang sungah ṭuanvo i pekmi ṭuan dingah Pathian in tumtah tampi i neih ruangah ka thih ding hi Pathian in rem a timi a si hrih lo. Ka thih ding tikcu le caan hi a kim hrih lo. Pathian kut sungah ka nunnak khal hi a um. Na nunnak khal hi a um. Cu unau nang khal na nung hi na nung menmen lo ko. Tui na dam hi na dam menmen lo. Sizung na feh na dam kha sibawi le si in an lo damter tiah na ruat men thei. Zumtu hrangah cun Pathian ho ko hrampi. Pathian in sibawi tla hmang a ṭul ahcun, a ṭul ahcun si tla hmang, a ṭul ahcun si sibawi tla hi hmang lo. A thu lala, amah lala hin in damter hngal a si. Ka thi hi, ka thisen hi lang 12 in thun. Cule ka thi, thi aihre hi voi 23 in thun. Voi ziangzat in thun hnuah ka thi hi an tah tikah hin a kel ringring, ṭhang thei dah lo. Ziang ruangah an vun check, a tawinak ka run sim men ding. Ka ruh in vit ih ka ruh sung ih thlik in la in zoh tikah hin ka thlik hi a rak siat, a rak ṭha nawn lo. Ka thlik in khai thisen tun rero mi kha a rak bawm thei lo ruang, ka thisen hi ṭhang thei nawn lo. Hna a ṭuan thei lonak ruangih ka thi hi rak kang hi rak si. Thi cu thei tawk in thun rero. Nan ka thlik lam hi cu in tuam hlawm lo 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 si mai. Tuam hlawm ding cun Malaysia ringgit a ting lai cem hi rak ṭul a si. Ziang a ti ka run siar sal ding. Na ruh hrangah si ṭha a si ding. Cumi cu keimah hnenah a thleng. Baibal a rak nganmi hi keimah nunnak rori ah hin a thleng ve a si. Hallelujah. Amen. Pathian cu a va ṭha em ve aw. Ka ruh hrangah, ka thlik hrangah Pathian thu cu ka damnak a si ti ka run phuang. Pathian hmin thangṭhat um sinsin seh. Amen. A sunglawi tuk. Pathian thu a va sunglawi em ve. Pathian kan neih hi a man va tuk lawmmam. Kan ruh hrang khalah, kan thlik hrang khalah kan damnak taktak a si. Cucu keimah rori. Sibawi pawl hi in tuam hlawm lo, ka ruh, ka thlik lam hi cun tuam hlawm lo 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 si mai. Cu a ziang ruang kei tla tu nan Thuthang ṭha ka run sim. A lo ram sung a ziang so hna ka ṭuan thei. Pathian tumtah i nei, tumtah tampi i nei. Pathian in sibawi pawl ih tuam hlawm lomi, damter thei lomi khal kha Pathian in a sunlawinak langtertu dingah. U Polycarp nausan kap hi sibawi in in damter lo ih, si khal i damter lo, Pathian in i damter a si ti hi ka phuannak dingah in Pathian in ka parih a thlenternak khal a si. Curuangah nang khal na dam lo thei, tu nan dam lo tla si thei, na na leh thei. Pathian hi si kan damnak taktak, Kan ruh hrang khal si ṭha bik cu Pathian hi si ringring. Thuthang ṭha cun ruh sung tiangin damnak a pe, tiah a ti. Kan thlarau hrang lawng damnak rak si lo ih, kan ruh, kan thlek, kan thisen, kan taksa ziangtinkim, kan thinlung hrang khalah Thuthang ṭha Pathian hi cu a kop rawk thuk in kan damnak a si. A sunglawi tuk lawmmam. A sunglawi tuk lawmmam. Curuangah Pathian in tumtah na hrangah a nei. Na dam khalah, na nat khalah, harsatnak na ton khalah, tumtah nei loin Pathian in a lo tonter lo. I tonter lo lawlaw kei tla hi. Tumtahnak nei in i natter. Keimah lawng ka si lo, ka innsangnu khal dam lo veve. Kei sizung ka suah ni, ka innsangnu sizung a ra luh ni si. Thlakhat le ni hnih sizung ka um. Ka nupi ka fale ka ngai, mai inn hlumte ih um ding ka ngai tuk lawmmam. Asinain ka cak rualrual in ka cak lomi pakhat a um, ziangahtile ka nufa hi inn hlumte ka tong lo ding timi hi lehlam ah ka thin nuam lo si. Cuti dinhmun hi kan rak si, asinain Pathian tumtahmi hi, run sim sehla kan parih a langter zomi hi tuihsun tuihni tiang, tu tiang rori hin Pathian kutcak hi kan innsang ah hin a dai dah lo, a cawl dah lo. Pathian hi in cawm vivo ih mangbangza in a kutcak hi in langter rero a si. Curuangah tui na nung hi na dam hi, ziangruangah na nung, ziangruangah na dam, a lak a menmen a si lo. A menmen a si lo. Na thanau hrimhrim lah Pathian nung ziangtin thei kan nei lo ko. Pathian hin in ṭanpi, Pathian kanmah um ringring in thlauthla lo, in dungtun lo a si. Na farah, na aa tuk, nuhmei na si. Ṭongkam le na thiam lo, zirmi na nei lo, belbel Pathian in ti dah lo. Zo vek khal Pathian a thleidang dah lo si. Pathian cu, Pathian thu cu kan taksa, kan thinlung, kan thlarau hrangah damnak si ṭha bik a si. Cule Pathian cun kan parah hin thil si a tuah dah lo, a thlen dah fawn lo ih a ṭha bik ringring hi in tuahsak, tumtahnak tampi khal hi in nei si timi hi kan theih ding a thupi zet. Kan sim kan hlawm awkmi Pathian in kan zate hnenah a thar in thlawsuah cio hram seh. Amen. Thlirtu nan zate parah lungawinak tampi ka nei.